Pelaw mathanai sa sobrai Jisu Kristoni mungka tharbai ang haina hai o Langmani Khorang pandawo pandano nawi tonai khapani takhuk tei bukhuk songno hamjak matei chibai roi pandawo lam sokjawo belai ke hambai kaitoni kokthai rokno goro yawi khnamani bagai tei bo khnadi hakenang kaitoni hamari khaksangma tongthokma tei pholawo tormung lokmung mannai जों दिनै खे कायतनि ककथाय खोनालायबानो पाइथाक माथाय बिजाबनि पाइथाक एम नैजिचारनि तां सानिसिमि तां नैजि जरानो तैवि जों खोनालायनाय अर जों खोनायमान लायनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट थाङै बासामानि कग्रक तेबो जों खोनालायनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि मांखर मोरगनाय सेंक्राक रक असाय रकनि थानि थाङै जिसु थाङै बासामानि कक पिरै मानि साय मानि कक रक जों खोनालायनाय तेबो जों खोनालायनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि साग्रि रक बाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट थाङै बासावै मालाय लायफोर ताम कक सालायखा आ कक रक जों खोनालायनाय फायदि पान्दा पाया साक जरा खालावै खोनालायबानो Langmani
Khanai tongjabainai khapangni kichingrok takobukhurok narokno tini bahaino mathangnai subrai Jisu Kristoni mong katharbai khapang phiogoi khakufur bai olangmani khorang pandao lam sokjao poito khlaio narok jotono kaham krungna tongbai jao hnainai langmani khorang pandao manjak phaimani bagai belai khe subrai Jisuni mongoi hambai rajao ai tongjabainai khapangni kichingrok te takobukhurok tini khana paithak ti panda mathai simani kothama kahamni paithak ni panda subrai Jisu Kristo thuyei phobjagai thangai basa phimani kokno jeng opandao khnalainai jeng saiman kha subrai Jisu Kristo cross sakao thuinani sikang busake satok jakha busake bo thungjakha hake paithak khana bakhe bufango khasi sorsu togui buthar jakha awni kogrok jeng khana laikha jeng tini kheno bo bakhe phop jakha abonono sikang khanai nalaigrasnai phadi mathai simani kothama kaham remnai chisnini tangba chisni wo aroni simi chenglayana subrai Jisu apro khasi buthar jakha asalo Borokma bono kulnai kulo monainai monayo khuktui musunai musuo Jerusalem ni simi Kalbari hathai jora saprak jagai thei chasaro khlai bufang kotorma boni thei banta bono buthar jaknai bufang nono bal ruinai waisa kalayo waisaba basao khlainai bo mathang jao kalai kheno sengkrarok sapragui sosalayo bahan befring chainai phonre kobonai thangbayo Jerusalem ni simi Kalbari hathai jora lama thei chaksajak bahan befring sarjak khlainai thanglayo haki bono khasi relaikha bo mungsapano punglanglia bo bofang sakao khasi jakpro bo teikangjak mani kok no muitomano teikangkha hanai hamase angur buti kosom sikhanlayo kangnai na tui horsa sakangni sanjao boni sagri rogbai yogmani ter panda chalaipro angur buti naginai salmani omo ani thei omono nanglaidi noroni bagai rojakmani afa ani theibai samai tangkha hani samani afani hawo tewaisa asogui angur buti manung yasak angamona te khosalia hani samani boni busago tei tui thap sapana kri boni busago tui kangsinai no bo hopung bujakmani saprak jakmani pilat niaro thangpro arniyo sengkrak rokbai hanang penang khai saprak jakmani tok jakmani bokhrogo busuni motok thubrui bono teibo boni yago raidang yapari jakbai naui ne togui bokhrok bisingo
bekreng jora habruinai chilom chilom khe tokmani asuk thui kosokmani tei sengra rok bono buphango khaginai saprakpro boni bwsakni asuk bahan befringchai rasarma rok boni thui rok asuk kosokmani rok thui kwthang chersai thangma rok teikangnai no phiaba bo teikangfro angur butisi hadilayo bo mamlaisai kangjakmani kheno borokni pholano borokni hamjak mungno se kango angur buti bomung saya o hani teikangmung bomung saya phiaba borokni hamjak mungno kangmani abo tebo mar abo soksai tongmahaingo bukha soksai tongmahaingo borokna hamjaginai bo o hawo phaikhlaimale borok bono naislema baisi asago boni hamjakmani bono yagul sufimale naislemani thamsi baisi suo phiaba borokni hamjak mungno se bo tau phano nayo kisingro takubukhurok subrai jisu kristoni o teikang mungno sabo pogri manai bo afro se teikang muni pogjangnai jefro nang ang cheng o hani tongmung sitra sumsok rokno yakariro hoku nunggrag rok yakariro selangma chamung rok chanai rok yakariro joag arag nungnai rok yakariro khlai bono lobmani bono surimani boni khairok mana yasakpro afrosi boni teikangmani no pogri mannai bo nono sikango tuino kangya bo ano sikango tuino kangya jengtam khlailai tei kusum angur buti kusum hadilayu bo bono nungya elambago sijak jengmano bo janai sudu nailia makhang nori tilangkha awbaino kisirok takubukhurok phaidi subrai jisu kristono tei tekto phnanglaya bono bukha phnanglaya bono angur buti kusum phaidi chini tongmung kusum no yaphalaya phaidi chini hamjak manasi bono yaphalai aprosi bo teikangmani pognai aprosi boni bukha sok sajak bukha khamjak aprosi kasangnai bo thimani yagulo kheno sanja angkheno arimathiani rangnang khoroksa Joseph hanai bo Jisuni sagri na tongmani bisi-mising poito khlai tongo bo pilar ni thani thangkha thangai Jisuni mangno sanikha pilar a mangno Joseph no rohodi hanai dagikha hake Joseph abono nawi ritra katal bai dului bini sakni banta boni thui banta hanai khurmani a mangkhoro tonikha bo abono holong dabbai khurmani arono bo subrai jisu kristono tonikha hake bo holong dab kotor maggiro roi mangkhor doglam mothubui kalanghi thangkha Magdalene Mariam tei khoroksa Mariam song mangkhor buskango achuglai tongjagafro kisingrok takubukhurok mathai simani kothoma kahamo chung asungno mano phiaba lok simani kothoma kahamo chung tebo nugo John simani kothoma kahamo bo chung tebo nugo Mark simani bo chung nugo subrai jisu kristo hakoro phobjak mani koktmano asukhe krui maslaini hakor tongo tokni bothop tongo phiaba borokni sajlani bokrok bera thaise krui hinai borsamani nokhayung bai hayungni bubagra kaitor thung pari bonisi elambago haini sijak tongo o hayungni asukni rangsak rupai rangbagrok thung anisi nene kaitor sao kaitor hai gnang tei krui bo nimang se thung asuk nokha sakani sal tal athukri chungsa sa angjagro bonimang o hani joto manui bonimang bomang tago
Piaba jefro bo hawa asai phayo borok ngai apronio boni mungsa phana krai bo asai nani hafarsa se krai nok sudu se krai Mary bai Joseph Bethlehem thangfro aruno bo asai jau musuk nogo boni basi jak salengma singsa musuk nogo se asai bo ulo toroi logoi bo samung tangnani probo haina chungnogo rong khongsa phana krai aromui tongnai pitoni thani se rong sanai nei aro kasai se kathoma kaham piru Jerusalem hapai probo chungnogo boni korai peto asudo krai bo khoraksani thani korai peto sanai se aro kasai se Jerusalem thango Thina sekang chasmai chanani bagai boni sagri ro bai asugui yokmani ter salai na fru bohino nok khongsaphana krai boni nogono sai nang thuisina amti khe krai mung sakri boni yago buksa ganangma kaitor se nini ani bagai nai buksa yak buksa ang tong phaikha tamung phaikha afro bohino khoroksani nogo solok sanai boni nogono yokmani ter chao Thina proba haino bo thina nangya boni manta thijak nai kasi kari phiaba Barabbas no buthana hnai nai dagait khorok tham no buthana hnai nai chongjak bokrok Barabbas no buthana hnai nai chongjak a bufang sakaosi bo nini ani chini jottoni bata sumsok ni majra yasagei thiyo paithau khale phobjak nai hakor sudu se kari Tamungkha Jisu Tamungkha bo bobagra rogni bobagra khakchangni bobagra kaplai sa kaitor borok phai bo tamung phaikha mungsapa karikha bikra kri prasojak kri thak sokjak rogni bere bono jottoni se kri kungkhna tabole bono phopnani hafarsudu kri bo arimathe Joseph ni bo baithangni banta Thei banta thike aro phobjak nai hni khur mani holong dap ni khurjak mangkhor katalo arema theni Joseph subrai Jisu Christ ni magnat lang thangi phobirikha boni yagulokhe jeng tamono hamale mangkhor no holong dap bai kholobui mothubui kawo mane chengnogo hai simia amoni bisingtei jeng tamo srangei man tamo busi man hamale jeng bahaino Chini bakha no subrai Jisu Christ no tongphaidi nini krungsa thayophano bokhrok bera thaikri ingke ani bakha tongphaidi maslaini hakor tongo togni bothop tongo nang sao nini bokhrok bera thaikri hni sao Jisu aiphano ani bakhao ani thani nini bokhrok bera thai tongo phaidi Hani phaidi cheng bono ring layana Mosuk nogo nang asai mano Mangkhor buini mangkhoro nang phobjagi mano Buini thei bantao nang thei mano Nang buini bangai asai phayo Joto borok nono manai thangbai thang hnai nai Sagni bangai mung saphana nang khlailang liya Phaidi ani bakhao tong phaidi Ang tong thai Nono rekha hane ne phaidi yasak layana Texas kangai thanglai na tamungkha khanalai nai abragan teni salo judai ni tiar ni sal Kheno Farisai rok Pilat ni thani thangi hai ni salaikha o hoda okra o tatalsa bo kathang tongphro sakha ang theipano saltham sala thangi basa phinai aboni bagai boni sagri rokphano khogui tlangai thangi basa kha ni sai tongbayana Jeng koijau bono boni mangkhorno maragi tong rojang nang thun hanai nai Pilat hakheno borok rohorei boni sengkrak rokno marogroi tongkha aro sil togui rokha mangkhoro saltham jora maroglai tongkha sapung hopung slaison khlainai kokti salni aichugo tongmasama mangkhor hafar ganagini Bangla phaima ke ha kalai sai phaikha African swari rok amang kharo sok phaikha
subrai Jisu Kristo bo thangai basai thangka mangkhor ni duglamo holongdap kotorma muthupjak bahaina girawi thangpaikha abono nuguinai sengkragrok maragui tongnai rok joto kirijak bainai Jerusalem kamiyungo khasigi thanginai osai okrarokno thangi salaikha phaidi tamungkha khanalaiyana mathai simani kothoma kaham remnai chichar tangsane simi sabat salpai kaito salni aiprom promo Magdalene Maryam bai te khoroksa Maryam ongkhorui naina hanainai thanglaikha mangkhorno aro tongmasama bangla koromsai phaikha subraini swari khoroksa chuknohani ongkhorui phaikha hake a holongdap no ghirogrui nori asakawa asogui tongkha bini bosak jeng sama bo nokha philik mahai ri sumrok phurma bahaino khul hai a murgnai rok bononogui belai kirijagma chalaikha hake kleibralaikha kathai hai ngai thanglai baikha a swari buri rok no hai hnei sakha ang saimano norok krusok butharjaknai Jisuno naituklayo hanai borok rikha bo sama haino mathang jagoi tisajakha phaidi naifedi orono bono mokhol jakmani dolangdi tabuk dakti thangai bini sagri rok no hai hnei saidi bo kathini mathangi tisajakha tabuk bo norok ni sai sikang galileo thangnai norok aro bono nuguyana ani okokno muito nardi thangai basakha hakino aburi rok sagri rok ni thani thangai salaikha afruno borok wana jaglai kiri jaglai tonglai majorao asom sa Jisu borokno nukjagai norok hamdi hani saka borok bini thani phailekha hake bini yakung kabagai khulumlaikha Galileo chogui prokeno Jisu borokno saka chukno habai o hayungni jotto phanani yago o kothoma kahamno hayung paithak jora pirlaidi muito nargdi ang norok bai no tongo mol payasak orono mathai simene kothoma kaham paikha belai ke hambai khapangni takhuk teibukuk songno kaitoni kokthaino kha logui khanamani bagui panda payasani sungte kisa kaitoni kokthai muito khlailebana sungtini tama kaitoni kok khanalaikha srenglaikha amana sung muito khlailebana sungtini khanalaikha Jisu thangai basamani kokrok o subrai Jisu Kristo thangai basamani sal abongkha kokti salo jeng tabo kaitorno suri laimani sal a kokti sal ni phung ai prondidi joravo subrai Jisu Kristo thangai basao aboni bagai bo thangai basamani bagai se jeng tabokni poito khlainai rok tabokni kokti salo subrai Jisu Kristo no jeng lob layo suri layo subrai Jisu Kristo bo kathang mani bagi se jengbono tebo hambai renani nango bo chini bangi thöikha thöimankha boni bakto hambai ruthaino aboni slai phan hambai rajak na hike bo chini bagai thangmani bagai bo kathang haini bagai chungno bo mo thangai mano tebo chung khanalaikha osai okra rogni thani poilawo subrai Jisu Kristo thangai basamani kokno masa phainai rok ungkha mangkhor muruknai sengkrak rok poila kothoma kaham mapirnai rok Jisu thangai basamani no mapirnai rok ungkha sengkrak rok kaitorno sinia sengkrak rok se mapirgrao saboroni thani ke
असहाय रोगनि थानिबो नकथार o samang tangnai osai rokni thanio borok ma piri girao sobra Yesu Kristo boni kothoma kaham saronani bagui je sa borok no phano samungo thepawi mano jengteibo khnalaikha sobra Yesu Kristo ni sagri khorok sisni khorok sa to thei paikha te khorok chisa khorok sisa sagri borok jisubai nukjakha hakhe kok kachar jaklaikha sangsar gnangui kothma kaham pirui ani sagri snamlaidi nei borok kok pirjakha kok pirnani bagui dagi mangkatal rojakha au jeng bahaina sobra Yesu Kristo no poito khlainai jeng joto tini o dagi mangkatal jengno bo sobra Yesu Kristo roitongo thangni sangsar gnangui kwbangma borok thani phasajla phola katharni mangui baptisma roi ani sagri snamdi hnai jeng bahaina dagi jagui no tongo aboni bagui jeng je khnamani je simani ganani borok no kaitani kopno salai sinai tei sagri snamlainai Christian snamya sagri se snamlainai sagri mani khe Jisu no kosol khetei khorok sa basa mani abono Jisu ni sagri kwbangma Christian tongo Jisu no so solya bono khe Jisu ni sagri honi maya jeng tabo khe jeng no bo dagiwo boni sagri snawani Jisu no kosol kwbangma kosol tong thani cha thani kok sa thani katharung thani kahamung thani khalok thani bebagono Jisu no kosol khe jeng snamnani nangnai bono tinini pandani bisingtei katal dagi mung chini bagui phari kaitono hambai rolaibana kusogo tonai chini apha kaito nono belai ke hambai nini kok thaini bagui nini kok thai jengno söröng mung katal rowo phan katal rowo khaksang mung tongthok mung teibo rowo haini manono belai ke hambai nini mung lobjak thung nini mung kusuk thung nini o kok thai rokni bagui nini thani o pandanan nai tonai khapani takhuk tei bukhuk song jottono yapharo nang khaksang mumbai kuplung khetonrodi podre pod bemar kotor jangjal kotor hak beng kotor ni yakni phiyogui tonrodi nini thani chini sakmang phuloi bagi aphar ishwari ma Jisu ni baisana amen belai ke hambai jeng haina hai narokni koktun rok narokni miss call rok tei phone call rok jeng naisingui tong phinai chini nikoma angkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 tei chini email address angkha kokborokttv@radio882.com tei chini phone number angkhe 8414859961 tei chini miss call number angkhe 044490812007 jengno miss call khlai horbai jadi belai ke hambai pandano khalogui khnamani bagui buskani pandao malai laifisnai kaitor nononi nago jotono teibo hamari roi tong sithung hambai